kaham joto naitongnai rokno angkhe tabuk Raranagar bus stand o sopaijak angkhe ang kaisa jaga thana nai tongo jaga Kwtal no hinui mano ang to waisa thangya koba angkhe norok no phunukano ang bo jaga thangui tong angkhe norok ani video no kwrwi naitongdi. Tabuk khe kisa coffee rok nungui nagana fungai mani kunu chajagya. Lama Kwtal khaimani ang tini puila sopayo ke naithokjak tongsuka ang lama Kwtal ni bagwi. Sopaikha ang je jaga phaimani o jaga o onek lengsuka tini gari maka suka angkhe tabuk ang room o thangnai angkhe room o thangui kisa rest khainai tei samalai ni norok bai sarai o. Tabuk khe horni mui songna nai tongo muiya mo kwlai khe mankha 50 taka kwbang se mankha 50 taka ni hinkhe omo khe aboni chumjak tabuk omono rawui suinai boksai paikha boksai paikha ni mui aboni duru tabuk khe ang mai boksanai bo kutuksani mai boksai painai. Tabuk khe aboni ninai sesna kisa rwkha ang nogni tihaimani okay ang aboni duru phano aboni kom no chao kisa bwtui no hamjago okay tabuk aboni rwgui nai. Kha ni mui angkhe ang tabuk mai rok chanai.
pung kaham jatono nadi yang kisa bolong haing tongo noba thanda khayo. Okay, ang breakfast kainani roti sanani tongo. Okay, breakfast kai taisa malaini. Tabu kayang tirok tu kai kya. Tinta khairok baje kana. Tinta sar tinta. Kang kesa no sauna yang tuang tangjak mani yang bose sal thangi tongi ko yang saito. Kachini yang sal thang mani hingang kai yang saito. Yang tola se thang mohong kai yang se thang. Angul tangjak sukai bere yang go. Leka saimi biang satong pa saimi olo se ang nasiki naiman se yang sal nuguta yang te sal thang to mani kai saima kata ke yang weko kwai bu fangas ke kai leo mane senyang roko kayo senyang kai phano haino kisa mane amte bit guri simi kayo ta yang okay am haya pura kwai mamangi ko haino line ke kwai kayo ko kaboma kwai bagan hai sing tong semura hayo sinok tang yang kaisa nok tong do ikoro to sijak o jaga bo kaisa garing haike sinok tangjak o nok bo o je tabo ang tong mani bom tenyo sam haiken tangjak hangkai tabo tong khainai fungo mai samani kisa mayo koi tonga tam sanai megi tongo megi songoi sanai hini tongo tabo ke megi chana bagai yang songoi tongo kero pias tomato mo sashimi baja khai tongo tokte hinga pulen baja khaija ke ok songona komo kai toktei tabo kai megi rukjakno thiklainai oro naro baksa ke wansok tongbai khina songmani mung phuno honai tamni himale ang songmani hamjago bon bagai phuno ko tabo ke ang chanani bagai yang janala baga yang nasi chanani aram na jawa tabo ke ang satchakao thangnai ani rin harnani gata yang jaga bo kisa naisiki nainai sakatui bahaina hangkai narok no phuno gana nai tongdi and video no joy kare Ni kamu sangri ganai bahai nangka komen kai sabadi okay ani video ro belai lo thangsinai hingke norok bai next video malai nai jotonu sharik kaham tei kaham kereng tongbai di